Hello, guys. Welcome to another session Reagents and Reactions in Organic Chemistry, Some Hints and Tricks. The episode 1 from your favorite Javed's Chemistry. So, let us begin the episode. In this level 1 of mine, uh, I'll be dealing with certain hints towards the common reducing agents used in organic synthesis. It's a very simple generalization. A shorthand remembrance will help you to combat some questions in your plus 2 entrance examination. Well, these tricks of mine, I have been discussing this in the classroom. It's a very common classroom affair of mine, but on the demand of my students, I'm presenting it before the entire student community on YouTube. Hope you will like and enjoy it. Well, coming around to the reducing agents, I have classified the reducing agents into 1. The common reducing agents generally applicable to a large number of substrates or reactants, which include lithium aluminum hydride in the solvent tetrahydrofuran, that is THF, or ether. Either one will be mentioned in the examination. Sodium borohydride in ethanol, NaBH4. Then diborane, B2H6 in tetrahydrofuran. Solvent plays a very vital role. Next, hydrogen over transition metal catalyst, that is, you might have seen H2 over palladium, H2 over nickel, H2 over platinum, etc. Then comes some typical reducing agents. These are the restricted ones. These are used on certain specific substrate. Example would be dibal H. Commonly you observe these in the topic aldehydes. Then stannous over HCl, you observe this in amines as well as aldehydes. Iron over HCl, commonly you have seen this in the topic amines. Then decimyl borane, you have seen this in the topic aldehydes again. Then some very specific reducing agents which involve your named reactions, like that of Clemenson's reduction, like that of Ulf-Kishner reduction, Rosenman reduction, Mendes reduction, Birch reduction, etc. Now, my topic for the hour would be on the common reducing agents itself. Okay, so let's analyze the common reducing agents, but before the analysis of these, let us understand the hierarchy of oxidation and reduction. Guys, this is the most important fact what you need to understand. Hierarchy is the level. See, if you start reducing the acids, okay, they are preferably reduced into aldehydes, okay, which may be later reduced to primary alcohols. Now, acids are reduced into aldehydes and aldehydes are reduced into primary alcohols. They are not reduced into a secondary or a tertiary alcohol. Idu ನೆನಪಿಟ್ಕೋಬೇಕು. Aldehydes reduce ಆಯಿತು ಅಂತಂದ್ರೆ they will give you primary alcohol. Formation of ketones is uncommon. Now, what happens when ketones are reduced? When ketones are reduced, they preferably give you a secondary alcohol. ನೋಡಿ, ನಮ್ಮ ಸಬ್ಸ್ಟ್ರೇಟ್ ಆಸಿಡ್ ಇದೆ, ರೆಡ್ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ ಅಂತಂದರೆ ಅಲ್ಡಿಹೈಡ್ ಬರ್ಬೋದು ಬೇಸ್ಡ್ ಆನ್ ದಿ ರೆಡ್ಯೂಸಿಂಗ್ ಏಜೆಂಟ್, ಆರ್ ನಮಗೆ ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ ಬರ್ಬೋದು, ಬಿಟ್ಟರೆ ಸೆಕೆಂಡರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ ಬರೋದಿಲ್ಲ. ಅದೇ ಕೀಟೋನ್ ಇದೆ ಅಂತಂದರೆ ನಮಗೆ ಪಕ್ಕಾ ಸೆಕೆಂಡರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲೇ ಬರ್ತದೆ, ನಮಗೆ ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ ಬರೋ ಚಾನ್ಸಸ್ ಕಡಿಮೆ, ಬರೋದಿಲ್ಲ ಅಂತಲೇ ನಾವು ಅಸ್ಯೂಮ್ ಮಾಡ್ಕೋಬಹುದು. Similarly, the alcohols on reduction end up in giving you hydrocarbons. They may be alkane, alkene or alkyne. Okay, whereas alkyl halides, RX compounds ಏನಿದೆ, those on reduction will always give you alkane. Okay, alkyl halides or haloalkanes ಏನಿದಾವಲ್ಲ, they always give you alkane only. Now, other than that, alkynes can give you alkenes and alkenes can give you alkanes. So, this is the common hierarchy of reduction. Acid idre aldehyde ಆಗಬಹುದು, aldehyde idre ಪಕ್ಕಾ primary alcohol, primary alcohol idre hydrocarbon ಬರ್ತದೆ, alkyl halide idre hydrocarbon ಬರ್ತದೆ. ಅದೇ ketone idre compulsorily you are going to get a secondary alcohol as your end result out of reduction. ಈ ಚಾರ್ಟ್ ನೀವು ತಲೆಯಲ್ಲಿ ಫಿಕ್ಸ್ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ರೆ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡಿಂಗ್ ಆಫ್ ರಿಡ್ಯೂಸಿಂಗ್ ಏಜೆಂಟ್ಸ್ ಬಿಕಮ್ಸ್ very easy for you all. Now let's move ahead with the reduction of aldehydes.
ಓಕೆ, ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ನಾನು ಏನು ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ, ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಗಿವನ್ ಯು ಅ ಗ್ಲಿಮ್ಸ್. ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟೆಪ್ಪಲ್ಲಿ ಸಬ್ಸ್ಟ್ರೇಟ್ ಅಥವಾ ರಿಯೇಜೆಂಟ್ ಇಟ್ಕೊಂಡೇನೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಗಾಟ್ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಇನ್ ಪ್ರೆಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಪ್ಲಾಟಿನಮ್ ಆರ್ ಇನ್ ಪ್ರೆಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ಫೆಲಾಡಿಯಮ್ ಆರ್ ನಿಕ್ಕಲ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇದರಲ್ಲಿ ಡೈಬೋರೇನ್ ತೊಗೊಂಡೇನೆ, ನಂತರ ಸೋಡಿಯಂ ಬೋರೋಹೈಡ್ರೈಡ್ ತೊಗೊಂಡೇನೆ, ನಂತರ ಲಿಥಿಯಂ ಅಲ್ಯೂಮಿನಿಯಂ ಹೈಡ್ರೈಡ್ ಇನ್ ಪ್ರೆಸೆನ್ಸ್ ಆಫ್ THF ಆರ್ ಈಥರ್. ಈ ಸೀರೀಸ್ ನಾನು ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಕಾಮನ್ ಇಡ್ತೇನೆ. ಈ 4 ರಿಯೇಜೆಂಟ್ಸ್ ಏನಿದೆ, ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ರಿಮೆಂಬರ್ ಇಟ್. ದೀಸ್ 4 ರಿಯೇಜೆಂಟ್, ದೀಸ್ ಆರ್ ವೆರಿ ವೆರಿ ಕಾಮನ್. ಕೇಳಿದರೆ ನೀವು 4ರಲ್ಲೇ ಕೇಳಬೇಕಪ್ಪ, ಅಷ್ಟು ಕಾಮನ್ ಇದೆ ನೋಡಿ CETಗೆ. ಸೊ ಅಲ್ಡಿಹೈಡನ್ನು ಹೆಂಗೆ ರಿಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ? aldehyde is represented as RCHO, where R can be any hydrocarbon chain. So if your reagent is hydrogen in presence of platinum or palladium, ಏನು ಬರಬಹುದು? RCH2OH, primary alcohol. ಡೈಬೋರಿನ್ ಇದ್ದರೆ ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್, ಸೋಡಿಯಂ ಬೋರೋಹೈಡ್ರೈಡ್ ಇದ್ದರೆ ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್, ಲಿಥಿಯಂ ಅಲ್ಯೂಮಿನಿಯಂ ಹೈಡ್ರೈಡ್ ಇದೆ ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್. ಅಂದರೆ ಅಲ್ಡಿಹೈಡ್ ಇದ್ದಾಗ ನೀವು ಯಾವುದೇ ಕಾಮನ್ ರೆಡ್ಯೂಸಿಂಗ್ ಏಜೆಂಟ್ ಹಾಕಿ ನಿಮಗೆ ಬರೋ ರಿಸಲ್ಟ್ ಯಾವುದಪ್ಪ ಅಂತಂದರೆ, ಯು ಆರ್ ಎಂಡಿಂಗ್ ಅಪ್ ಇನ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ಅ primary alcohol. You have to remember this. Now coming round to the next one, that is ketone. Ketone is represented by RCOR or R dash. All right, C double bond O irtade, carbonyl group irtade. Hagadre what if I add hydrogen in presence of platinum, palladium or nickel? I end up in getting R2CHOH. CHOH ಬಗ್ಗೆ ಗಮನ ಕೊಡಿ, it is a secondary alcohol. CH2OH, if it is present, then it is a primary alcohol. R2 means 2 alkyl groups are present. So diborane ತಕೊಂಡ್ರೆ same secondary alcohol. Okay, sodium borohydride, same secondary alcohol. Sorry. Then you have got lithium aluminum hydride, you end up in getting the same secondary alcohol. Okay, now what if there is a monocarboxylic acid? Monocarboxylic acid represented by the formula RCOOH. ಏನು ಬರ್ತದೆ? So you don't get a reaction when you are using hydrogen over platinum. ಬಹಳಷ್ಟು ಮಂದಿ ತಮ್ಮ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ಸಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ ಅನ್ನೋದು ತೋರಿಸ್ತಾರೆ. ಗೈಸ್ ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ರಿ, ಸ್ಟ್ರೇಟ್ ಅವೇ ಬೈ ಆ್ಯಡಿಂಗ್ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಓವರ್ ಅ ನಾರ್ಮಲ್ ಕೆಟಲಿಸ್ಟ್, ದಟ್ ಈಸ್ ಲೈಕ್ ಪ್ಲಾಟಿನಮ್, ಫೆಲಾಡಿಯಮ್ ಆರ್ ನಿಕ್ಕಲ್, ವಿಲ್ ನಾಟ್ ಈಲ್ಡ್ ಯು ದಿ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್. ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ. ನಾರ್ಮಲ್ ಕಂಡೀಷನ್ಸ್ದಲ್ಲಿ, ನಾರ್ಮಲ್ ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ದಲ್ಲಿ ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ. ಅಲ್ಲಿ ಕಂಡೀಷನ್ಸ್ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಬರ್ತೀನಿ ಅದಕ್ಕೆ. ಬಟ್ ವೆನ್ ಯು ಆ್ಯಡ್ ಡೈಬೋರೇನ್, ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ ಬರ್ತದೆ. When you add sodium borohydride, there is no reaction, but lithium aluminum hydride, you get primary alcohol. Now illi observe madri, you get a primary alcohol yavaga? You get a primary alcohol in presence of ruthenium over carbon as a catalyst. Hydrogen over platinum ತಕೊಳ್ಳೋ ಬದಲಿ hydrogen over ruthenium Ru and carbon ತಗೋಬಹುದು. ಅಥವಾ you can use Wilkinson's catalyst, or you can use ruthenium in chromium oxide catalyst. Only then you can get an alcohol from an acid on adding hydrogen. Simply by hydrogen over platinum or hydrogen over palladium or hydrogen over nickel will not convert an acid, that is a monocarboxylic acid, into an alcohol. Please remember this fact. Hydrogen over platinum alcohol ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ acid ಇಂದ, sodium borohydride alcohol ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ acid ಇಂದ, whereas your diborane and lithium aluminum hydride will yield primary alcohol. Now coming round to esters, represented by the formula RCOO R dash. So if you are using hydrogen over platinum, you get again primary alcohol. RCH2OH ಬರ್ತದೆ, R dash OH ಬರ್ತದೆ. ಡೈಬೋರಿನ್ ಇದ್ದಾಗ ಸೇಮ್. ಸೋಡಿಯಂ ಬೋರೋಹೈಡ್ರೈಡ್ ಇದ್ದಾಗ ಆಸಿಡು ರಿಯಾಕ್ಟ್ ಆಗಿಲ್ಲ, ಏಸ್ಟರು ರಿಯಾಕ್ಟ್ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಅದರ್ ದೆನ್ ದ್ಯಾಟ್ ಲಿಥಿಯಂ ಅಲ್ಯೂಮಿನಿಯಂ ಹೈಡ್ರೈಡು ಪ್ರೈಮರಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲೇ ಕೊಡ್ತದೆ. ಸೊ ದಿ ಪಾಯಿಂಟ್ ವಾಟ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ರಿಮೆಂಬರ್ ಅಂತಂದರೆ,
ಏಸ್ಟರ್ ಮತ್ತು ಸೋಡಿಯಂ ಬೋರೋಹೈಡ್ರೈಡಿಗೆ ಆಗ ಬರೋದಿಲ್ಲ. Sodium borohydride will not reduce the ester, it will not reduce the monocarboxylic acid. Other than that, the result was primary alcohol. Now coming to acid halide, RC double bond OX or RCOX ಅಂತ represent ಮಾಡ್ತೀವಿ. What if there is hydrogen over palladium? Primary alcohol. What if there is sodium borohydride? Sorry. What if there is diborane? No reaction. Sodium borohydride, no reaction. Lithium aluminum hydride, again you end up in getting primary alcohol. Guys, ಇಲ್ಲಿ ಏನು ನೆನಪಿಟ್ಕೊಳ್ತೀರಾ ಅಂತಂದರೆ, sodium borohydride has not reacted with acid, it has not given the result with your ester, it is not giving you the result with your acid halide. Whereas your diborane, it reacted with acid, it reacted with your ester, but it is not reacting with acid halide. So ultimate result ಏನಪ್ಪ ಅಂತಂದರೆ primary alcohol. Acid primary alcohol ಕೊಡ್ತದೆ, ಎಲ್ಲೂ secondary alcohol ನಮಗೆ ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ. Now coming to anhydride, another what we call derivative of monocarboxylic acid, represented as RCOOCOR ಅಥವಾ RCO, 2 times O ಅಂತ ಹೇಳಿ represent ಮಾಡ್ತೀವಿ. What if we are using hydrogen over catalyst? You get primary alcohol. What if you are using diborane? You get primary alcohol. What if you are using sodium borohydride? Nodi, again there is no reaction. And lithium aluminum hydride, primary alcohol. Guys, acid and acid derivative ge sodium borohydride react agodilla. Tagline ನೆನಪಿಟ್ಕೊಂಬಿಡಿ. Acid or acid derivative, sodium borohydride is not going to reduce. It's not going to reduce. Acid halide ಇದ್ದಾಗ diborane is not going to reduce. Acid ಇದ್ದಾಗ hydrogen over platinum is not going to reduce. What about lithium aluminum hydride? ಏನು ಕೊಟ್ಟರು reduce ಮಾಡ್ತಾವೆ, ಅದನ್ನು ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡ್ತಾವೆ. Next, it comes nitrile or cyanides, represented by RCN or C triple bond N ಇರ್ತದೆ. What if I use hydrogen over catalyst? I end up in getting amine, RCH2 NH2. Diborane, I get no reaction. Sodium borohydride, no reaction. Lithium aluminum hydride, RCH2 NH2. That is again a primary amine, and this is at room temperature. ಅದೇ ನಾನು ಟೆಂಪ್ರೇಚರ್ -50 ಡಿಗ್ರಿ ಸೆಲ್ಸಿಯಸ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿದರೆ ಅಲ್ಡಿಹೈಡ್ ಬರ್ತದೆ. Lithium aluminum hydride at -50 degree centigrade is going to give you an aldehyde, but at room temperature it is going to give you a primary amine. Okay, so please concentrate on the temperature when it comes to lithium aluminum hydride. Now coming to alkenes. Alkenes, C double bond C irtade. On treatment with hydrogen over platinum, you get an alkane. With diborane, alkane, with sodium borohydride, no reaction. Lithium aluminum hydride, no reaction. Normal alkene ಜೊತೆಗೆ lithium aluminum hydride react ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಯಾಕಂದರೆ for the reaction of lithium aluminum hydride, you require a polarized double bond. C double bond O ಇದ್ದಾಗ oxygen being more electronegative than carbon, the double bond is polarized. ಹಾಗಾದರೆ ನಾನು ನಾರ್ಮಲ್ ಅಲ್ಕೀನಿಗೆ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಒಂದು ಇಲೆಕ್ಟ್ರಾನ್ ವಿತ್ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಗ್ರೂಪ್ ಇಟ್ಟರೆ ಏನಾಗ್ತದೆ, ಆವಾಗ ರಿಡಕ್ಷನ್ ಆಗ್ತದಾ? 100% the reduction is possible with lithium aluminum hydride. So look at the sentence. If the double bond is connected to an electron withdrawing group like that of carbonyl group, then it is even reduced by lithium aluminum hydride. Yake? Because lithium aluminum hydride can reduce polar double bonds. Now coming to nitroalkanes, RNO2. So hydrogen over palladium use ಮಾಡಿದಾಗ primary amine. Diborane ಮತ್ತೆ sodium borohydride, there is no reaction. Lithium aluminum hydride ತಗೊಂಡಾಗ again primary amine at normal conditions. A better yield is observed. Normal hydrogen over platinum use ಮಾಡೋ ಬದಲಿ hydrogen over stannous use ಮಾಡಿದರೆ in presence of HCl,
ಅಥವಾ ಐರನ್ ಓವರ್ HCl ಯೂಸ್ ಮಾಡಿದರೆ ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್ ಈಲ್ಡ್, ಹೈ ಪರ್ಸೆಂಟೇಜ್ ಆಫ್ ಈಲ್ಡ್ ಬರ್ತದೆ. ಇವೆರಡರಲ್ಲೂ ಪ್ರಿಫರೇಬಲ್ ಯಾವುದಪ್ಪ ಅಂತಂದರೆ ಸ್ಕ್ರ್ಯಾಪ್ ಐರನ್. ಐರನ್ ಓವರ್ HCl ವಿಲ್ ಗಿವ್ ಯು ಅ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಈಲ್ಡ್. ಓಕೆ, ಅರೋಮ್ಯಾಟಿಕ್ ನೈಟ್ರೋ ಕಂಪೌಂಡ್ಸ್ ಇದ್ದಾಗ ಏನಾಗ್ತದೆ ನೋಡೋಣ. ದಟ್ ಈಸ್ ನೈಟ್ರೋಬೆನ್ಝೀನ್ ಫಾರ್ ಅನ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ತಗೊಂಡಾಗ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಓವರ್ platinum or palladium will give you aniline. Diborane, no reaction. Sodium borohydride, no reaction. Lithium aluminum hydride, guys ಇಲ್ಲಿ ನೆನಪಿಟ್ಕೊಳ್ರಿ, ನೀಟಿಗೆ ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆ ಕ್ವಶನ್ ಇದು. ನೈಟ್ರೋಬೆನ್ಝೀನ್ ಇದ್ದಾಗ ಯು ಗೆಟ್ ಅ ಡೈಅಜೋ ಕಂಪೌಂಡ್, ಯು ಗೆಟ್ ಅ ಡೈಅಜೋ ಕಂಪೌಂಡ್. ಡೈ ಬರ್ತದೆ ಇಲ್ಲಿ, N double bond N. So concentrate on that. Now, well, I think this was for the day. Okay, have a nice time. Chalo then, fir milenge. Thank you and good luck for your future.